No mames, no me digas eso, güey. Yo pensé que eras tu Urco. No, se mimió. Ah, pensé que Güey, era Orco haciendo ruidos. no fueron ni 5 minutos, güey. Ah, Ni Yo pensé que 5 ya se había minutos ido, güey. y eso no, se quedó mimida, weón. le dio más el puercón a la virga, qué chingado. Yo digo, verga, y ese cochino que tienen criando en su casa, yo decía, Yo pensé que eras tú, como Igual, yo pensé que era Orco también, güey. Yo también. Güey, no le tomó ni 5 minutos dormirse a la virga. estaba ¿Qué cansado, pedo? estaba cansado.